Сыватма йывӑр чире хирӗҫ кӗрешекенсене, шел пулин те, патшалӑх кирлӗ пек пулӑшу параймасть. Ҫавӑнпа та чылай чухне сиплеве ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем васкатаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан 8 уйӑхри Марк Пискарев та хаклӑ йышши медицина пулӑшӑвне кӗтет. Арҫын ача сайра тӗл пулакан ген чирӗпе аптрать. Ҫурӑм шӑммин мими кирлӗ пек аталанманнине пула мышцӑсем патне паракан нерв импульсӗсем кӗлеткене хускатма пултараймаҫҫӗ. Ҫавна пула халӗ пепке аллине те йӑтаймасть, кунран-кун хӑйне начартарах туйса пырать. Хӑвӑрт аталанакан чир Маркӑн сывлӑш ҫулне пӳлме пуҫланӑ. Апат ҫинӗ чух та чыхӑнса каять вӑл. Ҫавӑнпа та ӳпкине тасатса тӑракан ятарлӑ приборпа кӑна ҫывраять. Марк Пискаревсен пӗртен-пӗр ачи. Ӑна ҫемье тахҫанах кӗтнӗ. Хӑрушӑ ген чирӗ вара пепке ҫуралсан 2 уйӑхран кӑна палӑрнӑ. Ҫакӑн пек чирлӗ ачасем сиплевсӗр нумайран та 2 ҫул таранччен кӑна пурӑнма пултараҫҫӗ. Америкӑпа Европа ҫӗршывӗсенче вара ҫак чирпе ӑнӑҫлӑ кӗрешеҫҫӗ. Ачасене пӗр уколпах сыватма май пур. Анчах та ятарлӑ эмел 145 миллион тенкӗ тӑрать. Ҫавӑнпа та Марка тӳрех сыватма май килмесен те сывлӑхне лайӑхлатса пӗр чама тытса тӑма пулать. Халӗ ӑна 4 хутчен кашни 2 эрнере пӗрер укол тумалла. Пӗри кӑна 8 миллион тенкӗ. Малалла хаклӑ укола кашни 4 уйӑхран туса тӑмалла. Ҫулталӑк сипленме 50 ытла миллион тенкӗ кирлӗ. Ырӑ ҫынсем пулӑшнипе Пискаревсем кӗске вӑхӑтрах пӗрремӗш укол валли укҫа пухнӑ. Ӑна специалист тупса паян-ыран тума хатӗрленеҫҫӗ. Лару-тӑрӑва Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков асӑрхаса тӑрать. Пискаревсемпе вӑл халӗ яланах ҫыхӑнура. Маркӑн веҫех лайӑх пулӑшса шанатпӑр, хамӑр енчен пулӑшатпӑр. Анатолий Геннадьевич Марк пек чирлӗ ачасене пулӑшас ыйтӑва патшалӑх шайӗнче ҫӗклеме палӑртнине каларӗ. Тӗрӗс сиплесен вӗсем чирӗ пирки манса сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма пултараҫҫӗ. Саккунсем улшӑнасса кӗтсе хальлӗхе республикӑра кӑна кун пек амакпа 16 пепке асапланать. Раҫҫейӗпе 900 ытла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.